لو غير خذ مني ثلاثة بربع. طلع لي الرزق، طلع. ربي يبارك. ما فضاش هو. لا، زمان هذا رتها. هذا المعبي كان يقيم فيه راه. اسمع، هو واحد يسكن في بسليم وصاحبه يسكن في طريق المطار. غير مصيبة هي. لك جديات، هذا كان انا معبيه راه زمان راه. حوس. ها؟ حوس. وين يا صاحبي؟ من 95، عارف تجي تقول هيك، ها؟ كرة تشبح لك. لما تبي تصور تقول لها راجي، راجي. تفتح البوت معايا هيك. لا حول ولا قوة إلا بالله. وش عندي؟ أكثر من صاحبهم. لا حول. تفكر في هذا. كيف ميوزك، إيه. تحط له الميموري، يا محيني. تمشي شارع الرشيد ينزلوا لك باقة بصايد بالاي ار هيك، تحطها في جنب الاي ار هيك يبدا يصير. انا فكرت بتاع ال50. شهر 50، إيه، شيباني هذاك والله. تكنولوجيا يا معلم. بطارية بس ما اسمها أربع أغنية. ما هي كيف الأغنية كيف كانت، ها؟ البطارية تمت البطارية. وي وي، بدي أتفرج. والله. Nugwi mankha da norok o mangpili, social media o tabuk o mangpili je heno viral wngwi tongo. Tei ang twi phaikha nokni bagwi o viral video ni mangpili, video ni screen o. Nugwi mankha da norok video ni screen o je khoroksa borok mobile kariwi tongmani, a mobile no khe mobile ni set hwnwi viral video o saka. Tei saimankha a viral video o je o shopkeeper khoroksa bo 2010 bisio tabukni sai 16 bosor swkang o Nokia mobile no order rwmani, kintu bini mobile thangwi sogwi kha 16 bosor por 2026 o hwnwi tabuk social media viral video rogo sawi tongkha. Hwnkhe o mangpili tabuk social media je heno viral wngjak je 16 bosor swkang mobile order rwmani tabuk thangwi sogwi kha hwnwi. Amo bo agini Nokia ni purana model. Saimankha o viral video mangpili kasui phaikha Libya ni hwnwi. Libya ni khoroksa shopkeeper bo o mobile no order rwkha hwnwi viral mangpili o sawi tongkha. Tai saimankha a jora o Libya o bongni aro choba cholilai tonglaimani, amoni bagwi o mobile thangwi sogwinani lerkha hwnwi tabuk koktwma rogo viral video rogo viral wngjak. Hwnkhe norok le o mangpili nugwi tamo uansukha kisa comment khe sadi tai norokni bisingo sabo sabo o model ni Nokia mobile no agi use khaikha kisa comment khe sahodi. Tei paithago amswk kok sawino ang video ma parisinai. Norok jodi no ani channel no chajak khe like, subscribe, share khaidi, muitu hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.